Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada korang semua yang telah tengok video ini dan telah klik video ini. Terima kasih semuanya. Dan di video kali ini dan pada kali ini kita akan meneruskan lagi perbahasan kita tentang komik Siri Putra ini. Jadi dimana hari ini kita akan masuk ke bab yang ke-8 ataupun bab yang terakhir di dalam episode yang pertama ini, tapi bukan di episode yang kedua ketiga. Di episode yang kedua ketiga nanti di video akan datang. Oke. Dimana jadi sebelum video ini kita telah menceritakan bab yang ketujuh, yaitu dimana putra-putra ini telah makan 3 jenis makanan daripada berbagai negara. Yang pertama daripada negara Afrika Selatan, yaitu Putra Jaivin. Yang kedua negara Prancis, yaitu Putra Shell. Dan juga negara Jepun, yaitu Putra Hibinobunta. Jadi untuk di bab yang ke-8 ataupun bab yang terakhir ini, apakah makanan yang mereka akan makan? Jom kita sama-sama tengok. Oke, jadi di sini kita masuk ke bab yang ke-8, yaitu berkongsi itu lebih baik. Jadi apakah maksudnya di sini? Jom kita tengok sama-sama. Jadi di sini kita nampak sini gambarannya mereka semua ini telah kepenatan ataupun rasa macam penat sudah. Sebab 3 jenis makanan mereka makan, tapi mereka semua rasa macam tidak selesa dengan makanan tersebut. Dan mereka masih lapar. Disebabkan mereka masih lapar, mereka penat. Dan di sini kita tengok si Alex ini berkata, mungkin hidangan seterusnya menepati cita rasa semua orang. Cerialah sikit. Si Alex ini coba untuk memujuk ataupun mengambil hati mana putra-putra ni lah supaya bersemangat lagi masuk. Waktu si Sial cakap, Alex dalam keadaan si Sial tu masih berbunyi kriu. Kan, bunyinya kriu. Baru tu si Alex cakap, si Sial cakap, apa hidangan istimewa negara awak? Baru tu si Alex cakap, saya pun tak pasti. Si Carlos cakap, jadi apa makanan kegemaran awak? Baru tu si Alex ni pun terfikir satu makanan, yaitu dia cakap, saya suka makan mie segera. Berkaca-kaca dia punya muka, senyum. Waktu di si Carlos pun cakap, mie segera? Apa tuh? Berarti semua putra ni pun mulalah membayangkan orang punya imajinasi dengan gambaran macam manakah bentuk mie segera itu. Dan si Alex cakap, biasalah kalau awak tak tahu, ia bukannya makanan kelas tinggi. Mak saya selalu sibuk pergi kerja, jadi mie segeralah paling cepat dan mudah untuk makan. Baru si Shell cakap, makanan adalah sebahagian budaya sebuah negara. Mana boleh makan makanan yang disediakan dengan cepat. Baru si Shell cakap lagi, mengecewakan betul negara awak. Baru si Carlos cakap, menepis dan berkata, tunggu, bukan semua orang suka tunggu lama untuk makan. Penjelasan, kita tengok penjelasannya. Kenapa semua orang, ada negara dia punya hidangan makanan tuh kalau kita pergi restoran lama kita tunggu. Tapi ada di sebuah negara lagi, di lain-lain negara, separuh negara, sebagian negara dia punya cara hidangan makanannya sekejap saja, tidak sampai 5 menit, ya harus 10 menit sampai sudah kan. Oke, kita tengok penjelasannya sini. Ada hidangan Perancis yang perlukan 3 hingga 4 jam untuk disediakan. Dan orang Perancis tidak kisah, kerana bagi mereka makanan ialah salah satu nikmat hidup. Orang Perancis sangat serius apabila melibatkan makanan dan prosesnya. Jadi bila berada dalam restoran Perancis, jangan tanya kenapa makanan yang dipesan belum sampai. Jadi kalau korang berpeluang untuk pergi melancong ke negara-negara barat, yaitu contohnya negara Perancis, dan korang pergi ke restoran Perancis, dan jangan tanya kenapa makanan-makanan di sana lama untuk dihidangkan. Mungkin ada 2 sebab. Yang pertama, mungkin chefnya sendiri tidak pandai masak. Ataupun yang kedua yang kita tengok tadi lah, memang dia punya hidangannya memang lama, sehingga kan 3 hingga 4 jam. Kalau aku masih boleh tengok lagi satu film
film, tak tahu lah, film-film romantis begitu ataupun film-film Avenger di end tuh. Sematnya mantap Pak Abu. Oke. Terusnya kita tengok di sini pula Utsman dan juga Junta berpikir di dorang berpikirlah dalam hati dorang kan, dorang bercakap dalam hati. Masak makanan ambil masa 4 jam. Dorang pun macam maksudnya dah masuk waktu makan tengah hari bila habis makan sarapan tuh. Baru Sial bercakap, saya tak suka habiskan banyak masa pada makanan macam orang Perancis. Tapi saya setuju yang makanan itu sejenis seni. Melihat pada makanan yang dihidangkan setakat ini, semuanya dihiaskan dengan teliti dan sukar dimasak sebenarnya. Jadi saya rasa untuk memahami keindahan sesuatu budaya itu, kita perlu rasa hidangan mereka dulu. Baru Sial cakap, betul tuh, sememangnya putra England antara pewaris keluarga diraja tertua di dunia. Semua pun anggun, dan datanglah tiba-tiba pelayan dan menyediakan kutleri ataupun boleh dikatakan pinggan dan kutleri Inggris yang betul. Dan di sini kita tengok dia punya gambarannya macam mana susunannya. Dia tengok dia punya kedudukannya, di manakah dia simpan pisaunya, di manakah dia simpan garpunya, di mana dia simpan gelasnya atau cawannya. Dan juga dia punya napkinnya. Oke, ini kita tengok. Albert di sini dia menarik napkinnya ataupun mengambil napkinnya. Susunan pinggan dan kutleri yang sangat tertib untuk hidangan Inggris. Pisau di tangan kanan. Ini yang sudah dijelaskan dalam video yang tak tahu berapa, di bab yang keberapa lupa sudah. Pisau di tangan kanan, garpu di tangan kiri. Bila menggunakan pisau untuk potong makanan, letak jari telunjuk di belakang pisau dan tekan dengan lembut. Dan tiba-tiba pelayan datang dan menghidangkan satu makanan daripada negara England ataupun boleh dikatakan negara Britain lah. Oke, jadi pelayan itu pun buka tepat pada masanya. Jadi si Albert lagi cakap, tiba masanya untuk rasai keenakan makanan Britain. Betul, semua orang tengok pun tengok makanannya adalah fries and chips. Namanya fish and chips, bukan fries. Sorry, maafkan saya, tersyasul. Oke, baru si Albert ini pun tiba-tiba terkejut. Kenapa fish and chips? Baru si Junta, Leon dan juga Vladimir. Memang jelas hidangan ini sangat ringkas. Baru si Albert cakap dengan rasa macam malu lah dia, sebab dia cakap kan tadi memang makanan tu jenis seni. Jadi kalau dia cakap makanan tu boleh lama-lama lah, boleh dihidangkan beberapa jam seperti Prancis. Tapi dia tidak sangka pula makanannya sendiri begitu. Mari kita tengok kenapa begini. Britain juga ada makanan lain, tapi seluruh dunia anggap kami hanya ada fish dan chips sahaja. Baru England pun ada banyak hidangan lain kan. Baru si Sial cakap, alamak, putra Albert mengamuk lagi. Baru dalam hati si Albert berkata, aku mesti ingat kembali rasa nostalgik dalam memori aku ini. Rasa yang hanya boleh didapati di Britain. Aku mesti ingat. Dia pun teringat sesuatu di masa mudanya ataupun di masa umurnya 5 tahun. Di sini kita tengok, imbas kembali. Di sini kita tengok si Albert ni masih kecil dan mungkin di sini ini adalah majlis hari lahirnya ataupun majlis hari jadinya. Oke, dan di sini mamanya ini mamanya. Jadi kita tengok mamanya cakap apa. Mama dah sediakan makanan kegemaran kamu sayang. Masakan mama terbaik, kata si Albert. Waktu masa 10 tahun lagi. Dia tidak tahu kenapa tiba-tiba dia menangis. Masa dia umur 10 tahun tiba-tiba dia menangis dan dia lari daripada rumah dan ibu bapanya mencari dia. Baru ibu bapanya pun memanggillah namanya, Albert. Belum keluarlah, mama masakkan makanan kegemaran kamu. Baru si Albert pun mengintip. Papa, mama, menangis. Waktu masa umurnya 14 tahun ataupun kalau di sini dia sekolah di tingkatan 2. Ya, tingkatan 2.
Di sini kita tengok dia rasa macam lebih dewasa sudah kan. Oke, sini kita semua banyak perempuan di situ yang jalan lalu lalang menengok ataupun melihat Putra Albert nih, dan sangat sangat kaca kan. Maklum lah kan, putra raja mestilah kaca, handsome, tampan macam aku. Bukan, maafkan saya. Putra Albert sungguh kaca walaupun tengah serius. Baru dia pun membuka pintu, sampai saja ke destinasinya dia membuka pintu. Albert pun membuka pintu, dan semua orang di di dalam restoran tuh pun terkejut. Baru tuh dia berkata, ada lagi ke? Baru tuh chef tuh pun cakap, tinggal satu lagi. Baru tuh si Albert tiba-tiba gembira. Bagus, saya paling suka fish and chips. Baru tuh imbas kembali tamat. Baru tuh tengyang-nyang di kepalanya. Saya suka fish and chips, fish and chips, fish and chips, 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 more. Oke, jadi imbas kembali tamat, kita masuk kembali ke jalan ceritanya yang di majlis santapan tuh. Walaupun dalam hatinya si Albert ini pun dia jadi orang Inggris memang suka makan fish and chips. Baru si Albert ini pun terkejut, tiba-tiba si Alex dari tepinya bagi dia chips ataupun kentang, nah kan, kentang. Baru tuh dia tengok si Albert pun tengok si Alex. Alex, awak nampak sedih saja. Awak oke tak? Baru tuh si Albert cakap, saya oke. Baru si Alex cakap lagi, sedaplah makanlah sikit. Baru tuh si Albert cakap dalam hatinya, fish and chips memang hidangan ringkas, tapi aku tak boleh pandang rendah padanya. Betul, aku membesar dengan rasa itu. Aku patut bangga dengannya, sambil tersenyum. Inilah hidangan orang Inggris. Baru itu si Alex pun suap ke dalam mulutnya si Albert. Baru si Albert cakap, memang sedap. Baru si Alex cakap lagi, iya. Si Carlos cakap, akhirnya kita dapat makan dengan aman. Adakah mereka makan dengan aman sudah sampai habis? Kita tidak tahu kan. Oke, maafkan saya. Oke, yang seterusnya. Baru si Alex cakap lagi, makanlah lagi kalau sedap, makanlah lagi kalau sedap. Itu Putra Shell mesti gembira. Si Albert ini tiba-tiba terkejut lah. Apa? Kenapa sih Shell mesti gembira kan? Bila saya nampak kentang nih, saya teringat French fries. Tapi tak sangka hidangan sampingannya filet ikan. Ini memang makanan yang mewah. Semuanya pun tiba-tiba terkejut. Semua putra-putra itu terkejut dengan kata-katanya si Alex. Baru si Albert tiba-tiba naik marah, dia kan naik bengang. Saya takkan serahkan hidangan tradisional Inggris kepada orang Prancis. Kentang ini pula dipanggil chips di Britain. Baru si Shell cakap, saya pun tak mahulah. Si Alex cakap, wah. Baru si orang pun mulalah sudah bergaduh. Si Shell sama si Albert ni bergaduh lagi. Baru si Alex cakap, kenapa dengan awak semua ni? Baru si Carlos cakap, jangan membazir makanan. Fikirlah tentang orang di Afrika yang mati kebuluran. Si Carlos ni pun cakap begitu, dan semua putra-putra pun tengok si Carlos. Dan yang terasa adalah Putra Jaivin. Kerana Putra Jaivin merasakan dirinya sangat dihina. Dia cakap, orang di Afrika yang mati kebuluran. Siapa yang tahu? Coba kalau kita di sini, banyak orang Malaysia mati kebuluran. Pernah cakap begitu? Tak pernah kan? Baru si Junta cakap, awak buat Putra Jaivin menangis lagi. Si Jaivin pun menangis sudah. Baru tu si Carlos cakap, bukanlah, saya tak sengaja. Baru tu dipercepatkan masanya. Akhirnya majlis santapan pada malam ini tamat. Adakah tamat sampai situ saja? Belum, masih ada lagi. Oke, kita lihat di sini. Di sini dipercepatkan di asrama lah sudah malam. Pada malam tu kan. Malam tu lepas dorang sudah lepas habis majlis santapan tu dorang balik sudah ke asrama masing-masing. Di sini kita tengok si Alex ni berjalan menuju ke mana? Kita tengok dulu.
Aku kena message mama di bilik nanti, katanya dalam hati. Baru tiba-tiba perutnya pun berkeroncong. Kriu. Baru si Alex cakap, lapar lah, aku tak kenyang tadi. Hai. Baru si Alex cakap lagi, oh ya, baik aku makan mie segera sebelum tidur. Ada simpan di pantry. Pantry itu macam dapur lah. Betul. Si Alex ini pun tiba-tiba terdengar macam ada orang di pantry ataupun di dapur. Tapi kenapa bunyinya kaca. Mantap Pak Abu. Jadi si Alex pun menengok atau melihat daripada mengintai di sebalik dinding, dan dia melihat putra-putra tuh. Apakah putra-putra itu tengah buat? Tengok sini. Si Alex bercakap situ, awak pasti ini boleh makan ke? Si Carlos cakap sambil pegang mie segera yang dalam cup tu kan, cup ataupun dalam gelas tu, cup. Sini ada tulis isi air panas dalam bekas dan tunggu 3 menit, kemudian boleh makan. Baru si Shal cakap, apa 3 menit? Apa jenis makanan nih? Saya tak mau makan lah. Si Dion cakap lagi, salah awak lah sepakan makanan kita tadi, sebab itulah kita kelaparan sekarang. Baru si Javin nih, disebabkan si Javin nih tidak makan daging dan dia ini adalah seorang yang vegetarian, jadi dia pun rasa sangat terharu lah ataupun rasa macam gembira sebab ada jenis mie segera ataupun Maggi cup yang ada perisa sayuran. Baru tuh jadi kita tengok dorang pun buatlah sudah tuh dorang buatlah sudah tuh Maggi ataupun mie segera tuh. Tiba-tiba si Alex muncul dari depan dorang. Hai, sambil lambai tangannya. Hai. Baru si Carlos sama si Albert pun terkejut. Baru si Carlos cakap, betulkah boleh makan selepas 3 menit? Baru si Alex cakap, awak semua memang tak pernah makan ke? Mie segera ni makanan biasa. Saya ingatkan semua orang di dunia pernah makan. Baru si Albert cakap, jadi negara awak hasilkan ini patutlah ia jadi makanan kebanggaan, kebangsaan. Baru si Alex cakap, bukan negara saya saja yang hasilkan, tapi negara lain juga. Baru si Alex pun berpikir dalam pikirannya ataupun dalam hatinya, rasanya putra-putra ni tak pernah nampak makanan orang kebanyakan sebelum ni. Baru si Alex ni pun tengok jam tangannya. Baru si Alex cakap, dah cukup masak, dah boleh makan. Maksudnya mie segera tu dah masak lah, dah matang orang kan. Baru tu Alex cakap, makan sementara ia masih panas. Putra-putra tu pun hanya senyum saja. Baru si Alex bercakap, kami tak tahu cara untuk makan mie segera, boleh ajar kami? Baru si Alex cakap, tak ada cara khusus pun, makan macam biasa saja. Baru tapi si Alex cakap lagi, hanya ada satu perkara penting, makan bersama itu suatu perkara yang membahagiakan. Betul. Jadi bila awak makan, senyum. Okey. Jadi diorang pun putra-putra pun mula sama makan sambil tersenyum. Baru dipercepatkan masa. Si Alex ni pun mula sudah message dengan mamanya. Baru cakap, apa kabar mama? Saya sihat saja di Akademi Momos ni. Semua orang layan saya dengan baik, jadi jangan risau. Macam mama cakap sebelum ni, pelajar hebat dari seluruh dunia berkumpul di sini. Semuanya belajar bersama dan cuba memahami antara satu sama lain. Betul. Saya banyak belajar perkara baharu. Saya bukan saja berpeluang jumpa putra-putra, malah ajar mereka makan, cara sediakan mie segera. Semua orang nampak gembira. Memang betul lah, makanan boleh membina persahabatan. Betul. Dan saya percaya kami akan lalui lebih banyak pengalaman menarik di sini. Ya, itulah. Dan lepas itu apa jadi? Itu adalah akhir ceritanya daripada episode yang pertama, yaitu Sepegatan Putra Raja. Jadi macam mana jalan ceritanya daripada bab yang pertama hingga bab yang ke-8.
Adakah dia sangat memotivasikan diri kita sendiri ataupun tidak? Nah, itu korang boleh tulis sendiri. Jadi itu sahaja. Jadi itulah ceritanya, akhir cerita daripada apa masalahnya nih anu, Jadi itulah akhir cerita daripada komik ini ataupun episode yang pertama, tapi bukan episode yang kedua. Episode yang kedua kita akan bahas di video akan datang. Oke, jadi untuk video kali ini adalah video terakhir untuk episode yang pertama, yaitu Sepakatan Putra Raja. Jadi macam mana jalan ceritanya daripada episode yang pertama hingga daripada bab yang pertama hingga bab yang ke-8. Adakah dia memotivasikan diri kita? Adakah dia menyenangkan kita? Ataupun adakah dia lucu? Ya, dari di sini ada 1, 2, 3. Di sini ada 4 muka surat notanya dan aku tidak boleh baca semuanya. Jadi maafkan saya kalau saya tak boleh baca, tapi korang boleh tengok di sebelah sini. Korang boleh baca sendiri. Sebab kalau saya baca 4 muka surat nih, boleh jadi dia punya durasi video nih boleh jadi 40 menit ke hingga 50 menit. Oke. Jadi korang boleh tengok di sini lah. Korang boleh pause. Oke, jadi kita tengok. Jadi apakah bagaimanakah ceritanya di episode yang kedua? Jadi episode yang kedua kita akan masuk ke episode yang kedua, yaitu ini dia. Detik Berdetik. Dia punya tajuk komiknya adalah Detik Berdetik dan dia punya topik di sini adalah disiplin masa. Oke, jadi di sini dia akan menceritakan tentang bagaimana kita menjaga kita punya masa ataupun menjaga masa kita supaya masa kita ini tidak terbuang dengan sia-sia. Maksudnya ada masa kita nih untuk bermain, ada masa kita nih untuk kerja, ada masa kita untuk ini, ada itu. Nah, begitu. Jadi kita tengok dulu dia punya intipatinya ataupun boleh dikatakan sinopsis daripada cerita episode yang kedua nih. Kita tengok. Hari ini Alexis dan semua putra memulakan sesi persekolahan. Kemudian Alexis bertembung dengan putra Felix dari Spanyol yang tidak sempat menghadiri majlis santapan aluan Akademi Lelaki Momos disebabkan terlewat. Alexis pun mencadangkan satu majlis kecil diadakan khas untuknya. Setiap putra raja menilai masa dari perspektif sendiri dan ternyata berbeza. Bagaimanakah kemeriahan majlis itu nanti? Bagaimanakah kemeriahan majlis itu nanti? Kita lihat di video yang seterusnya. Jadi itu saja untuk video ini. Terima kasih kepada korang semua yang telah tengok video ini dan telah klik video ini. Sekali lagi saya terima kasih. Dan kita akan jumpa di next video dalam episode yang kedua komik seri Putra. Jangan lupa juga untuk like, share, komen dan juga subscribe. Kita akan jumpa di next video. Assalamualaikum. Bye bye.